Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanen nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Dumatangak man iti kape, kuanang. Sige ba dong? Nagalas ti imbalikas mo anagan kaw. Nga, day tamat ngamin tinagan kaw. Isumat, badong tinagan mau. Apay, di mo kayaat? Saan kumangarod? Naglaad ngamin anagan. Sige, awagan ka langan iti Victor. Taday tamot tipod no anagan mau. Sige man langan. May mayat pa'y adinggan. Mari ko anak! Gumatangak man iti kapay. Sige, kabadong. Saan na kon nga awagan iti badawng, mare? Ngamen, jak kayatin anagan day ta. Bade, kunamlatan. Naa, apay ayadi yu kayat tinagan niyaw. Kas ka ni Victor, di na kayat nga awagak iti badong. Talaad ka no anagan. Sa ita, bade iti kayat mo ayawag ko kan ka, tadi mo kayat ti badong. Jak nga rod kayat. Ay, aguray kayaw. Kas lapay kay dagpada ti tuno yon. Anya, Anya? Makita yaw. Agpada ti tuno yaw. natatairak mo't ah. Natatairak mat ah. Ay, aguray kayaw. Amangan mo't no agsingin kayaw. Amangan no adamot kasingin mo, kabadong. Kat iso ni badong a Victor. Ay, awan kasingin ko, mare. Ay, uray siya. Awan mat kasingin kaw. Heh, inakman lang gumatang ni tabangin at tersinan. Heh, Malakwanang. Muto yan tayo gatangag akapay. Tainak matayin. Sige badong. Ay stay, Victor, kunak kuma. Mabit lang, tay kang kay tikape. masuro na kitiday dya, Victor. Kagurak! Kagurak ka talaga. Apay aya. Kaya't nakatuladan, uray panagsaok. Nay, apay ngay. Diyak nga rodamaw. No apay nga na nagdapat dito'y kabildatan ah. Sa bagay, kas jay namut dayjay. No asino la ditan titultuladan na. Uray ni Robin Padilla katuladan na. Imbag kumamot ano bagay na. Pwede, nagraraman ki di ah. Kay kasuron mo launay. Pirmi ah. Kasuron ko lauray. Isu asapay ko matasan nga agsabat ti dalan may. Naimbag nga oras mo, kapitan. Umay kaikan iti bunga timulak aparya. Si kamit pare ba daw? Wen, siya, kapitan. Adtoy, tibunga ti parya, kapitan. Ay, agyamanak. Nasaya tay may ka, taday baga. Anya aya day ta, kapitan. Ay, kasurun na kakanon ni pare ba daw? Tatultuladam ti panagsasauna. Saan mat, kapitan? Kastoy atalaga ti panagsaok. Kas lang amin timbre ti panagsaon ni pare ba daw ti panagsaaw. Kat, apay, dakers. Kan maysa. Awan matmadingar aramida kan kuana. Sa bagay. Nalabit nga apalan nakla ni Badong. Gaputa ado ti kwartak ng isaw. Pwede. Wen, kapitan. Kang runaan na. Awan amaw kabasol ko kan ni Badong. Sumgit. Iswati makunakan ka, badong, pare. Di mula tanital-talak ni pare badong. Iti kasta. Awan ti rumso aparikon. Wen, kapitan. Kan di na kun awagan iti Badong. Victor kunamlatan. Diyak kayaten tinagan a Badong. Areglada, pare badong. Victor, kunakuma. Kasta, kapitan. May mayat adenggan. Dayjay a Victor. Tultuladan na ngamin ni Badungkaw. Iso dayjay, kagura ni Badungkaw.
No kaslag pa daday ti panagsaaw. Nga raw, tultuladan na ngamin ni Badong ka. Ay, agad anyat gatanga, Maray. Sa anak agumatang, umayak lang makisarsarita kan ka, Maray. Sige lang agsarsarita talata. Amo, Maray. Uray agan ano day jay a Victor. Di na matulad ni Badong ka. Nang runa launay iti kinataer ni Badong ka. Nay, agangin sakit dia. Na, awan mo't mariknak nga angin na, Maray. Adda, Maray. Inton madamdama, talaga pumigsan ti angin na. Ha? Iso, sige, agawid kan. Tama nga no pumigsa ti angin na kat itayab na ka. Aya, adaya bagyo na. Adda nga rod. No sana malapdaan, ang mga nuag signal number 20. Isong agawid kan, tapnusan na nga ipigsa ti angin na, kat ag signal number 20. Kastaya, ay sige Maray, inak nga rudan, ang mga numay tayabak pay. Ay, di nala maawatan, nga iso ti ibagbagak nga angin anapigsa. Ha? Agpalastog man nga minan kat, iso ang masurona. Nay, si kamot gayam day tamasabat ka, Victor. Katuan, siyak day toy. Talaga gayam nga uray panagkaw-kawas ni Badong ka. Katulada man niya. Anya, saan to, pay? Anya saan? Kita ang man day ta style ti kawas mo. Kasla ni Badong ka. Saan, kunakmat? Kan may sa, napimpintas dagiti kawas kaw ngam ni Badong Mau. Ngam natataer ni Badong ko ngam iti sika. Wanan. Sige, inakon. Na, uray panagnana. Tinulad na lata ni Badong ka. Adto yan tigat gata nga makape, Badong. Ay, stay, Victor, kunak kuma. At to'y matibayad ko, kuwanang. At damat itay dito ni Mari Tuyang. Kat sika tinagsaritaan may. Tultuladam ka no ni Badong na. Anya nga'y timabalin ko, no kastuyak. Kay sumat, tatalagamat nga dati kasta. Agkakaingas ka nagkabuses. Kasurundak datuyang kan Badong. Uwan nga rod, Victor. Kasta, kuwanang. Victor, tiyawag mo kanyak. Saan a Badong? Nga uray pa'y dayta ti palayaw ko. Nga main, ad-adda kaguradak datuyang kan Badong. No awagan nak iti Badong. Agad, anya nga rod, ka Badong mat talaga tinagan mo. Manipod ita. Awagan na kaun iti original anagan kaw a Victor. Talipate kaun ti Badong anagan kaw. Tuya, kita man no bagay ko dahito style ti kawis ka? Ay! Mayat abadaong. Bagay mo launay. Nakapulo ka. Sakit nakapantalon ka iti lawlaw ti gayadan na. Day tatay kadaanan nga style. Why, mayat ti kastaw. Original ko dahito nga style ti panagkawais. Wen, bagay mo badaong. Siyempre urayan niya ti pamayak nga agkawais. Bagay ko lata. Ang apay nga taan niya. Taad na pagkakaingasan nyo kin ni Victor. Sakit agpada kayo pa'y abadong ti palayaw na. Siyak ti original abadaong. Nga manipod ita. Awagan na kaun iti baday. Saanin abadaong? Ta kagurak launay nga damang tultulad kanya. Uray panag na ni Victor kat kaslamot laang iti panagnam. Ngam natatairak. Aguray ka. Kita agmantarupan ba na? Apay? Aha. Na. Natataer samat ni Victor. Anya? Wen. Natataer gayam ni Victor ngam iti sika. Dayta, tinagidyatan niyaw. Ay isa na mabalin. Natatairak ngam isaw. Nagatuwa-tawa masabat ka. Nga mapayas si kapay lang. Badong apike. Sa anak a peke.
Agpada tapay iti istal ti panagkawas. Tinulad nakmanay. Nairanran na laang mata. Kan maysa, nangin-ngina daytoy kawaskaw. Idinto ta si ka, madlaw adaan launay. Kay, uyawom ti kawaskaw. Kasta kaday, Apay nga adinanugnak. Hay! Agtutulad. Diyakon kaya't ngagsabat pa iti dalan ta, ha? Isu ano mabalain, lumiklik ka. Anya. Tapno agnakim ka. Daytoy pa'y... Tityan ko. Kasaladyak makaangas. Sino jitim maringaw, bay? Isu tinakakita iti inaramid mo kanyak. Ibarangay ka. Ay na, naladaw ako ni ti duty kay barangay hall. Ang tanak ni Kapitan no kastoy. Apong kuanang! Ah, Nakitak ni Apong Badong! Dinanog na ni Apong Badong! anya! Ay, hindi ka maawatan isang. Dinanog ni Badong. Winmat, Apong! Nakitak! Dinanog niya Apong Badong ti abagan ni Apong Badong! Iti kwan, dinanog manan ni Apong Badong iti tiyan na! Katkasla sana makaangas! Ha? Iso ati maraya kwan tanagbutengag! Katya kwan natuloy iti pangibabaunan ni nanang kanyak! Anya? Imbay ka maditi barangay hall pare Victor. Wan, Kapitan. Tay reklamok ni Badong. Nga main, dinanugnakit din. Anya? Dinanog na ka? Nakasta punutin ako na di ubeng. Nasabat ni kagawad ko anang at dinanog na kakano ni pare Badong. Wan, Kapitan. Dinanugnak iti namin dua. Nagsakit. Isu nga ireklamok. Anya nga ti rason na dinanog na ka? Awan matmading ay naramid ko. Malala. Paayabak ni pare Badong. Tata daw, papayaban na kaitan ni Uncle Kao. Mapangkakanoy di barangay haul. Apay ka now. Una, tadasong bata mariklamaw. Inkantata, tagururay dan. Na, tapura indak pay. May mayat kano itan, tapno maurnos adagaws. Anya reklamo nga minayat ibagbagam. May papan kini Tata Victor. Anya, dayjay a Victor. Awan tinas ka na song batak kin kwa na. Ala, inkan kwa raw. Tasana ka sumurot kin ka. Umay kakitayin. Tanoon basol mau, ipanagnag mau. Ay, talagang awan. Mala, intaman langan. Talagang ay panagnag ka. Ngawan basol ka. Ita, sikat ti pagdamagak pare Badong. Apay adinanog mo ni pare Victor. Una, tadyak magustuhan ti panagsungsung ba na. Kung talaga mo kinari na kiti din nanugan. Agpaiso ka di pare Victor. Saan apod now, Kapitan? No anya ti imbagak itaykan ka. Dayjay ti agdadata a kinapod now. Ay, malala. Urnusan tayo dahito di yung nagkinaawatan. Tamay mayat no kapya kayo adwa. Kasta kumati kayat ko, Kapitan. Katjak kayat nga ulitan na ti panangdanog na kanyak. Ay, jak kaya ti makikapyaking ko na pare. Ah, Danhugag to pati mulagat na. ti deta pa nagsasaw pare Badong. Agdadata asikatin nakabasol. Kat agdadata mo't apod na, adinanog mo itinamidwa. Dandan ni saan kano ang nakaangis. Ulbod ka, lakay Victor. Ada saksi iti inaramid mo pare. Nakita na ti panangdanog mo ko ni pare Victor. Saksay. May sangubing. Nakita na anamidwa na danog mo ni pare Victor. Iso ang nagtaray. Insalaysay na kagawad ko ng tinaramin mo. No niya timbaga na kagawad ko nang. Kasta mo timbaga ni Victor. Agrason ka pa lang? Ha? Ela, akid daw ka iti pamakawan ni pare Victor. Jak kumakayat agkid daw iti pamakawan ka ni Victor. Minaramid ko na. Numalpasan. No apay ngamin adinanog mo Masuro na nga raw. Ay, Badong. Naamiris ka nga awan gayam ti rumbeng akasuron mo kin ni Victor. Nga may, kasta talaga ti tao. At dalatag kakaingas.
Adda agpada iti ugali da. Ken adda agpada ti panagkawkawis da. Ken da dumapay. Kagurak day ja Victor. Diyak kaya tatulad-tuladin na. Saan nakakanumot at tultuladen? Tatalaga ka no akas jay ti kinatao na. Tultuladan na nga raw. Awan originality na. Ay na. Tulad-tulad. Amom ba daw? Naamiris ka. Adi mo ngamin kaya ti paartapan kin ni Victor. Anya. Oh, saan kit day? Ngamain, kita umat dagiti kawas na Pasig nga original. Kasta tinadlaw ko kan ko na. Ngamain, adda igatang na iti original akawis na. Idin to tasika. Kat Pasig ang nagdadaan dagiti kawis ma. Ha? Ad-ado ti kwarta na ngam iti sika. Ay basta. Kagurak day ja tao. No apay nga minatulad-tuladin na. Naamiris kaw, anasaysaya at no agsalukag ka ba daw? Iti kasta, saan kan nga umapal kan kwa na? Nang runa pa'y nga raw, tabadong mo tinagan na. Ngam siya. Saan na ba dong tinagan ko ita? No di kat baday. Ay sos, uray baliwam tinagan mo. Badong latta ti awag ti kabarangayan ken ka. Nga main, badong mo't atalaga tinagan mo. Sipod ubing ka. Saan? Diyak kaya. Ay nabadong, agamiris ka mo't tinakas kanya. Kat saan mon aguraan pa'y ni Victor. Nasaya at matata na kami riskan marituyang. Ta si ka mismo ti mangiwanwan kan ni Badong Mau. Wan maray, binagbaga akon ni Badong ka. Ay, kaya nasaya at launay Kasta tinasaya at nga asawa. Iwanwan na ti asawa na. Numaditar aramidan na. Wan maray, takasta akmat ngamin ataaw. Diyak kayat daytay adda aga apa. Nga main, siyak jay tao akapya, ti kalkali kaguman na. Aya! Wan maray, siyak jay tao, adi na kayat ti apa. Isuanas ken ngagkakapya tayon, marikwanang. Taday ta ti may parbang. Aya! Na, agoray ka maray. Kasla masurun ka iti bagbagak. Ha? Gaputa sana may bagay dagita sa asawam. Sika? Kalikagumam ti kapiya? Saan man, marikwanang, nakaamirisak nga rudon. Ala, nasaya at no kasta. Ay, huwag gayam. Mabitla ang talaak tay gatgatang maso ka. Tapno agawid kan. Adto'y tiso ka. Ay, kwa kumamare. Ilistam kumaday tasuka. Ay, awan ti utang. Masapo lakas tapno adamot igatang ko itilakok. Ay, si kagayam ti saan ang nagbalay marikwanang kas iti sigawd, imot kalata, di nakayat apautangan. Emote no emote. Ngam talaga asan ka na pautangan. I need cash. Ala, maray, awan mapalin ko, no di nakayat apautangan. Sige, inak nga rudan. Thank you lata, maray. Na, takas lakon konsensya anak pay. Angam, oray ko naman nagbalbaliw kan. Talaga asahan ka na pautangan. Parinteng. Awisin ka kumayje balay. Tadabasit insagana kapag sasangwan tayo. Apay birthday? Saan? Kayat ka, ngagsasango tayo, kada pare Victor. Aya. Wun pare. Imbaon ko ni Tuyang ka, ang mangayab ko ni pare Victor. Makikapya akin kwa na, pare. Aya. Isungaw may kan pare. Mapantan, ije balay. Mabalin mo nga isuraw ni Maribanang. Ado, matay makanalinuto, may kan ni Tuyang ka. Nagdag ko, pare Badong. Iso sige, sumurot akmay. Agyaman ak Maribanang. Ala, intayo nga ruday. Sigay, mangantayaw. Day, talaga ang nagsagana kayo Ada pa'y salad kan ice cream. Kasla birthday.
Wen baribanang. Sakbay na. Kaya't kumanpay ti agkid daw ken ni pare Victor iti dispensa. Ken pamakawan na. Gapo iti panangdanog kaw idikin kwa na. Naamiris ko itan. May mayat gayam no agkapya kamay. Tanaragragsak ti biyag no awan ti ap-apa. Di ka agdanag, pare Badong. Tanapakawan kan. Agyamanak no kasta, pare Victor. Ket manipod ita. Agkapyata. Wen, pare Badong. Dayta ti mayat. Ita, naragsaka kaon. Kasta ti mayat paray. Numampay agkamali tayo. Tao tayo laeng. Tumtaglat ta ti padagamires. Kaday ta tinasayaan. Mayat ta nagkapya kayon kan ni pare Victor. Wen, kapitan. Agkapya kamen kan ni pare Badong. Agkapyatan, pare Victor. Agkakapya tayo amin. Tapno naragragsak ti panaglilinangin tayo. Kasta Tata Badong. Makikapya ka. Iti kasta, naragsak ti biyag mo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunat. Dawanin ang labi da tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.